mucho más. Cuando escalemos también el cerro. Ya. ¿Dónde vamos? Al cerro. Hola, amiguitos. Él es mi mamá Carla. Papá Patricia. Estamos subiendo por este camino, que es este camino más aburrido. Y miren, un día cuando estaba con mi amiga Maida, mi papi y yo surfeamos aquí en la arena. Vamos, amiguitos, subamos hasta llegar donde queremos. Está en el jardín japonés. Llegamos y hay, amiguitos, unos peces fabulosos. Acá en el río japonés pececitas que se esconden y yo las quiero atrapar para que sean mi presa. Esta es la casa. Estamos en algo que yo no sé qué es y mi papá la pilla. Y vamos a subir más para llegar donde queremos. Entonces, ya terminamos el recorrido, pero tenemos que bajar, amiguitos. Otro día nos